квез акьван вахт яргъал фидач. Къе чун ГутӀалан, и как раз жезва цӀийи йисан вилик ГутӀалан монументдал, ам я хьи, чи хуьре за чиз зухтурлай гуьгъуьниз, зухтан уже 19 йис жезва. ИкӀ рехъ грейдерар гъана, экскаваторар гъана, икьван ихьтин авуч хьайи туш, кӀвалах хьайи туш, белки адалай вилик хьайиди жеди, чи хуьряй икӀ, Овни хуьряй и дугудиз вучна 60 йис хьанва, 60 сакай 24 йис чи хуьряй главаяр хьайиди. Гьабурун чпик ваз жедай белки кӀвалахар авун жеди, но ихьтин кӀвалах за чиз хьайи туш. Гьа и мярекатдиз килигна, ина ГутӀална авур ксариз чухсагъул лагьана, вуна ахьтин кӀвалах я. Са тӀимил кьван за и цӀинин йисуз чна и хуьруьн къене вуна кӀвалахрикайни квез за ихтилатиз кӀанзава. Вот. Ингье цӀинин йисуз чна кьуд чкадал турбаяр кутунва. Мад ингье директордин лугьуда, чухсагъул, и школа, современная школа, гила экве чимивални хкайла современный, нормальный школа жезва. Пуд лугьурди, и патав абуруз дигида, и чапла патав ацӀун дигида абуруз гидрозатвор эцигнава. Мад ина авнел рекьин патахъай за лагьана, ина исторический памятникрал, и экуь памятникрал инал выступать жезвайбур лугьуда. Вот. Адалай гъейри и рехъни Куркент, Карчак, Сиртич рехъни уже, по сути дела, абур вуна куьтягьнава. И муьжуьд лугьур пунктни чна медпунктуниз яд гъана, гьамни гъана куьтягьна. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу хуьруьнвияр, инал лугьудайбурни лугьуда, мад зи патай, и чи общественный организация патай квез виридаз алукьзава цӀийи йис мубарак хьуй. Чандин сагъвал хьуй. РикӀе хьайи чӀурувилер, туькьуьлвилер вири и 2018 лагьай йиса амукьрай. Куь кӀвале жедай хабарар шадвилибур хьуй. Куь кӀвале берекатар бул хьуй. РикӀи чӀуру хьуй чан Аллагь. Чандин сагъвал хьуй квез, чухсагъул яб акалайда. Исятда заз гаф гуз кӀанзава чи директор, школа директордиз, Абдулким муаллимдиз. Лагь, Абдулким муаллим. Чухсагъул. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, эхь, ихьтин жезвай хъсан кӀвалахар чна рикӀелай ракъурун дуьз къведач, ибур чна шадвал авуна кӀанда. И къецин межлисни чи гьахьтин шадвилин межлис я. Гьа ингье рехъ кутуна, исятда гьазурвал аквазва рекьиз къведай йисуз, Аллагь хьайитӀа, чи вилик-кьилик квайбур регьимлу хьайитӀа, чаз абуру асфальтни хкана, Кьасумхуьрел кьван агакьарда лагьана гаф ганвайди я. Чун а кардал гзаф шад я, эгер кьилиз акъатна хьайитӀа и кӀвалах. Эхь, чи хуьр тарихда лап зурба чка кьазвай хуьрерикай са хуьр я. Гзафбуруз мумкин я малум тушиз, ну, чир тахьуни, ну, айиб кӀвалах туш. Вот. Ну, чи хуьре тухванва ахтармишунин кӀвалахар археологри, алимри. Гьабуру тестикьарзавайвал, Мунчаев лугьудай касди атана тухвай археологический ахтармишунрай чаз малум хьанва, 5-4 агъзур асир чи девир алукьдалди чи дагьарда, налай хкар янавай чархуз вилик кьветӀ квай тир, гьа кьветӀуьк инсанар чпиз чка кьуна яшамиш хьанва. Им гьалик кӀвал-югъ тешкил ийиз чир жедалди инсанар яшамиш хьанвай чӀал я. Гьа девирдиз лугьузва цӀийи къванцин ва цурцун къванцин девир лагьана, 5000, 4000 йис чи асир алукьдалди хьанвай. Адалай гуьгъуьниз ахтармишунар авунва 1952 лагьай йисуз Мария Ивановна Пикул лугьудай касди. Гьада ахтармишунар кьиле фейи тестикь хьанва. Гьа чкада мадни ахтармишунар авурайди ада, 3000, 2000 йис асирда, чи асир алукьдалди гьана инсанар мадни яшамиш хьанвайди. И ахтармишунри къалурзава хьи, гьа хуьруьн чка бине кьунвай инсанри агъзур йисаралди гьана яшамиш хьана, ахпа гьана абур экъечӀнава дуьзендиз. Вот, са шумуд чкадал хуьр тешкил хьана, ахпа вини куьгьне хуьрел хтана, кӀватӀ хьана, гьана хуьр кутунва. Гьа хуьруькай хьанва чӀехи шегьер, Гуман лугьудай шегьер. Ну, гьа шегьердин тарихдин деринар чаз гьелелиг жагъанвач, чун гьа геле авазва, гьа шегьердин тарихдин делиларни жагъуриз. ГьакӀ хьайила, исятда цӀийиз хуьр кутуна, 2019 лагьай йисуз, чи гьана жеда 80 йис. Вот, им уже ругуд лагьай чкадал хуьр кутунвай чӀал я, чи ата-бубайрилай инихъди. Вот, вири санал къачуртӀа, значит, 5-6 агъзур йисан девирда чи хуьре инсанар яшамиш хьанва. Им даже Дербентдин тарихдихъ галаз гекъигна хьайитӀа, Дербентдилайни вилик ина инсанар яшамиш хьана жезва. Вот. Чаз и хуьре хьана кӀелай ксарни, алимарни, зурба ксар, ну, абурун тӀварар за вири кьадач, абур за газетдиз макъала кхьена, газетдизни акъудда и каникулрин йикъара. Вот, гьана чаз абур вири малум жеда. Вот. Чи хуьруьхъ тарихдин имаратар амазма. КӀеледин имарат, куьгьне мискӀиндин, куьгьне булахдин, куьгьне сурарин. Вот гьа имаратар чна хуьн, арабадикай чархи къван, ада гевредал алай. Вот ихьтин имаратар чна хуьн лазим я. Гьабур чи тарих я, гьабур чи ата-бубайрилай инихъ чаз тунвай ирс я. Эхь, чухсагъул чи райондин руководстводизни, гьабуруни и чи аялрихъ галаз тухвай передача бегенмиш хьана, гьа кӀвалахар гъиле кьуна хьиз, Нариман Шамсудиновича вичи зегьметдалди, вичи къагъудалди чи кӀеле цӀийи кьилай туькӀуьр хъувуна, реставрация лугьуда адаз, реставрация авуна, вот, кӀеледик атана Махачкъаладай даргийрин бригада варарни кутуна хъфена, ну, чна вуч авуна кӀанзава, чна абур хвена кӀанзава, чна абур чукӀурна кӀанзавач. Накьни зун куьгьне хуьруьз экъечӀна килигна хтайди я. Гьанал Аллагь рази хьуй. Вот, заз гьелелиг малум туш, вуж ятӀа, вини куьгьне мискӀинни гьада вилик ихьтин забор ийиз гутӀунва, гьа забордин кьве кьил гьелелиг куьтягьнавач. Гьа забордини гьаниз чкӀинар тавун патал, мал-зат тефин паталди ийизвай кӀвалах я. Аман гзаф сувабдин кӀвалах я. Ну, куьгьне мискӀинди, анал тарих, райондин масштабда эцигнавай тарих са тӀимил кьван дуьзди хьанвач, мискӀин чаз малум я, эцигнава 1895-96 лагьай йисара. Чи хуьруьн халкьдин зегьметдалди, жемятдин куьмекдалди. Нариман Шамсудиновича хиве кьунвайди я гьа мискӀинни реставрацияди лагьана, ва вини паталай къеле, чи булахни, ну, булах чаз малум я, 1930 лагьай йисара эцигнава, вини ана яд хкана хуьруьз, жемятдиз. Вот ва куьгьне сурарни ибур вири кутазва Всероссийский реестрдик охраны памятников истории, культуры лагьана. КӀеле чи акатнавайди я, амма имаратарни кутазва, хиве кьунвайди я. Вот, ну, чи хуьруьн тарихда, гьакъикъатда, гзаф хъсанвилер, цӀийивилер хьанвайди я, агалкьунар хьанвай инсанарни ава. Вот, зурба кӀвалахар авур инсанарни акъатна чи хуьряй. Вот, исятдани чаз гьахьтин шад хабар хтанва. Ина чи хуьруьнви указдалди глава Республики Дагестан от номер 170 от 25 декабря 2018 года присвоено почётное звание «Заслуженный работник промышленности Республики Дагестан» и вручён наградной знак «За заслуги» и удостоверение государственной награды Республики Дагестан. И касдикай чи кьил Васильева лагьанвай гьа награда вручатдай вахтунда и гафарихъ галазни танишариз кӀанзава куьн. Глава региона особо отметил заслуги всех, кто трудится на производстве, кто что создаёт прочную базу, которая необходима для развития субъектов. В этой связи он пояснил: Движение республики вперёд обеспечивает прежде всего те, кто берёт на себя ответственность, кто понимает, что от его личных усилий, от результата труда зависит благополучие отдельного предприятия или отрасли. Сегодня мы отмечаем самоотверженный труд Таджибова Шахмудина Джамалдиновича, кузнеца-штамповщика завода имени Магомеда Гаджиева, который вот уже почти 40 лет обеспечивает высокие показатели на производстве. Им действительно шад хабар я, ихьтин мярекатда. Значит, къуй и касдихъ мадни зурба агалкьунар хьуй, мадни вини дережадин наградаяр къачуна чун шадардай мумкинвилер хьуй, сагъвал гуй. Вирида рикӀера авай хъсан ниятар, кьилиз акъатдай ниятар хьуй, къе ихьтин ачух юкъуз чи патай ийизвай ихьтин келимаяр я чна. Чухсагъул квез, яб гайида. Са гаф Нурди муаллим лугьуда. Яргъал лугьуз. Гьуьрметлу юлдашар, жемятар, хуьруьнвияр, сифте нубатда квез пакадин алукьзавай цӀийи йис, 19 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубарак хьуй. Квез чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьуй. Куь кӀвалера жедайбур гьамиша шадвилер хьуй. Пашманвал, туькӀуьрвал, чӀурувал садазни кьисмет тахьуй. Гьуьрметлу юлдашар, за яргъалди фидач, насигьатар авуна. Эхиримжи иллаки 10 йикъуриз чи долинадиз кьилин фикир гузва. Неинки чкадин руководстводи, гьакӀ райондин регьберри. Кьиле Нариман Шамсудинович аваз, Шидибек стха аваз, хуьре лазим тир инсаниятдиз, жемятдиз лазим вири шейэр хьана лагьайтӀани зун ягъалмиш жедач. Яргъалвилелай чи кьилин месэла тир къанавдин яд. Уже почти хкана лагьайтӀа. Хьана уже. Хьана уже, яд хьана. Гила кӀватӀ лагьайтӀа рекьин месэла. Гьуьрметлу юлдашар, хуьруьз кӀанзавайди, инсаниятдиз кӀанзавайди основной пуд затӀ я. Ядни, эквни, гьава. Чаз ибур пудни хьана. Хуьре вири лазим тир общественный идараяр ава. Культура, гила башламишна рехъ. Къуй райондин регьберри чан сагърай, гъиле кьуна кӀвалах. Амма областной кӀвалахизвай юлдашри чан сагърай, кӀвалахизвай. Квез ийизвай рехъ, эцигзавай рехъ ишлемишиз сагъвал хьуй. И рехъ чна только хъсанвилин, мублагьвилин, шадвилин къайдада ишлемишдай рехъ хьуй. Гьам гъиле кьур юлдашрин чан сагърай, вине ислягь хьуй, квез чухсагъул. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу дустар, хуьруьнвияр. ЧӀехи пай заслуга, гьа и Нурди муаллимди лагьай хьиз, гьа чи районда чӀехиди вичин кьилив фейи вахтунда, чаз икӀ рехъ авач, икӀ, чун икӀ дарвиле авай вахтунда, Загьиди лагьана хьи, чун фейиди кьуд кас, зунни, Юрик Мирзебабаевич, Ражидин Пулатович и Сулейман бубани галаз. Чаз отказвал туш, ингье ихьтин рехъ чаз уже вуна. Адалай гъейри, мад инал ихтилатар повторять ийидайвал, инал мекьинзава. Йисуз, къведай йисуз, чна отмечатзава 60 йис хуьруьз авуч лагьана торжественный мероприятие яз. Адалай гъейри, инал директор лагьана, 4000 йисни отмечатзава. Чаз и куь вирилай чкадал чи районда чӀехиди ава, Нариман Шамсудинович ава, Штибек Гаджимагомедович ава, тӀалабиз кӀанзава, и чи аран кьилелай, атӀа сурарал фидай рекьел асфальтировать ийиз. Гьуьрметлу районда чӀехибур, гьа рекьяй чун школадизни физвайди я, садикдизни физвайди я. Гьа рекьяй чун физвайди я остановкадал, Махачкъаладиз физвай, Дербентдиз физвай. Гьа рекьяй физвайди я чун медпунктунизни. Ну, гьа рекьяй пашман югъ хьайи вахтунда чун мяфе гваз физвай рехъ я. ТӀалабзава куь патай чаз подарок яз, гьа рехъ асфальтировать авунайтӀа хъсан тир, 500 метр яна авайди, акьван гзафни туш. Ам и куь кӀвалахар, гьуьрметлу дустар, 2019 годдиз чаз авунвай алай водонапорный башняяр хкудна, гьабур ремонт ийиз кӀанзава. Молодёжный куьче асфальтировать ийиз, гравий гьана дуьзриз кӀанзава. Турбаяр кутадай чкаярни авазва, инал зи кхьенвайди я, ибур вири чна, чи главадал агакьарнавайди я. ТӀалабун ихьтин, гьуьрметлу дустар, ихьтин хуьруьн къене са ихьтин кӀвалах ийидай вахтунда, ингье инал чаз хканвай бордюрар, чна мукъазарнавай тир, чими хьайила ийида лагьана. АкъучӀна, ингье кутуна ийидайвал. Чухсагъул квез яб гайида, мад сефер квез алукьзавай цӀийи йис мубарак хьуй, чандин сагъвал хьуй, куьрек уьмуьрдай кьилиз акъатуй. Исятда заз гаф гуз, гьихьтин инал чна условный лента кутӀунва инал, яру, а лента атӀудай ихтияр гузва чна чи хуьруьн яш хьанвай, тӀвар-ван авай агъсакъалриз, Нурди муаллимдизни, Сулейман халудизни и МутӀалибидизни. Ну, МутӀалиб, знаешь, а вот чи бывший директор, вичи тӀвар авай, авторитет авай Батов Шихмурза, пожалуйста.